Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, seg ad nexdem le blanc de poulet-agi-nni aux légumes, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Akka twalam acebḥan-nni uyaziḍ, ɛemreɣ-t s lxeḍra. Ma tebɣam ad teẓrem amek i t-id-xedmeɣ, qqimet-d yid-i, ur ttruḥut ara mbaɛid. Ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ad ṭṭfeɣ-d acebḥan-nni uyaziḍ neɣ la dinde, ayen i wen-iwejden. Ad t-tgezmem d ticriḥin tireqqaqin, ma zurit ad teṭṭfem akkagini ayen i tesɛam deg uxxam, nekk ṭṭfeɣ-d le rouleau-agi à pâtisserie, bac ad tplatimt i wakken ad yuɣal, ad uɣalent, le blanc de poulet-nni wakken ad yuɣal d areqqaq, wakken ur yettuzur ara. Dagini xedmeɣ-as la marinade, xedmeɣ-as ciṭuḥ ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, la moutarde, lmelḥ. Akka i tettwalim, ciṭuḥ lkurkuma. Ad t-neǧǧ akkenni ama 10 minutes, 15 minutes, ad t-nerr de côté. Dagi ad ɛeddiɣ ad gezmeɣ lxeḍra-inu, dagi rriɣ lmeqli ad teḥmu, rriɣ-as zzit, dagi gezmeɣ-d tifelfelt-nni tazeggaɣt n ṭerci, rniɣ-as tazegzawt-nni, rniɣ-as tibṣelt, gezmeɣ-tt d tarqiqt s teɣzi. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n ẓrudya akken i tettwalim, ad tt-tgezmemt akka am akken ad tceqcremt. Hatay dqiqa ttewwayen, hatay akken i tettwalim, j'adore les couleurs i yellan daxel-agi. Hatay bac ad teččem lxeḍra i warraw-nwen. Hatay dagi ad s-rnuɣ ifelfel aberkan akked lmelḥ, dagi c'est un mélange poivre noir et du sel. Dagi ad s-teḥkem i lgaz, ad yettewway s leɛqel, s leɛqel, alamma tewwa lxeḍra-nneɣ akken i twalam, tebda tettewway. Hatay dagi ad s-ternumt, nekkini sɛiɣ le fromage blanc-agi-nni, yesɛa ticcert, yesɛa lebṣel, les herbes de Provence, neɣ ad s-txemmemt la crème fraîche kan, taɣenǧawt n la crème fraîche. Ma ur kent-tewjid ara la crème fraîche, ad s-txemmemt la sauce béchamel, ama taɣenǧawt ar snat, la crème béchamel, de toute façon tura ad tt-id-nexdem. Hatay dagini ad tessexsimt, ad terremt de côté. Dagi atan uɣaleɣ-d le blanc de poulet-nni, dagi ad ɛemreɣ s lxeḍra, akka i tettwalim. D ami wen-id-nniɣ, ilaq ad ilint d tirqaqin. Hatay, ad d-rnuɣ yiwet. La marinade-agi xedmemt-as, terremt-tt ar ufrijider, ama ssaɛa, ama snat, ayen i tt-teǧǧamt yelha. Neɣ ma ulac, minimum 10 minutes. Hatay dagi daɣ ad t-ɛemreɣ irkel, ad t-rreɣ ɣer uplaṭu, ad t-rreɣ ɣer lfur akkagi. Nekkini ceɛleɣ-as à 200 degrés, rriɣ aplaṭu-inu ɣer lfur. Sina ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ la sauce béchamel, akka i tettwalim, la sauce béchamel d ayen isehlen mliḥ mliḥ. Llant tid yettaɣen, ur ẓrant ara amek ad tt-id-xedment. Hatay dagini ad teṭṭfemt nnefs n wudi, nnefs n lfarina. Par exemple, ma txemmemt 50 grammes n wudi, ad txemmemt 50 grammes n lfarina. Hatay, mais par contre, dagi ilaq ad tessewwemt bien lfarina-nni. Hatay, akka i twalam, ilaq ad teqlu bien. Nekki dagi ur ṭṭifeɣ ara, ur t-xdimeɣ ara s lmizan, s wallen-iw kan. Akken i kent-id-nniɣ, ayen i txedmemt n wudi ara txemmemt n lfarina. Dagi smiremt ciṭiṭuḥ uyefki, ur smarimt ara ɣef tikkelt, xaṭer ma ulac lfarina-nni kent-id-texdem akken i d tikennurin d timecṭuḥin. Atay, mi tessefsimt akk après lfarina-nni, dagini ad s-ternumt ayefki. Dagi ad s-rnuɣ mélange ifelfel aberkan akked lmelḥ i yellan daxel-agi. Ad s-rnuɣ noix de muscade, akka i tettwalim, ciṭiṭuḥ. Dagi kul yiwen amek i iḥemmel ad tt-iparfumi, tzemrem ad s-ternum ticcert. Dagi kul yiwen amek i yebɣa ad tt-iparfumi. Hatay dagini ad d-nini à peu près 15 minutes akkenni i lfur. Mi twalamt akkagini ibeddu yettewway. Lxeḍra-nni tella déjà tewwa, le blanc de poulet ur yettɛeṭṭil ara. Dagini ad s-id-nesmir sufella la sauce béchamel-nni i d-nexdem. Ad s-tt-nesmir akkagini sufella, ad t-nerr ar lfur. Daɣenni akken i waḥed 10 minutes, alma twalam sufella yuɣal-d d azeggaɣ. Hatay dagi ad xedmeɣ rruz, dagini xedmeɣ ciṭuḥ n wudi ɣer daxel n tkasrunt, rniɣ-as vermicelle. Vermicelle-nni yettarra i ccerba. Ad teqlumt s leɛqel, s leɛqel, alma yuɣal doré. Dagi ṭṭfeɣ-d yiwet n lkila n rruz, ad tessirdemt sin ar tlata iberdan, akken twalam ma ad tessirdem, ixdem-d aman-nni d acebḥan, ad tessiridemt alamma kksen waman-nni icebḥanen. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ lkila-nni n rruz ar daxel tkasrunt-nni. Ad s-rnuɣ snat n lkilat n waman. Yiwet n lkila n rruz, snat n lkilat n waman yerkmen. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan. Dagini ad ɛeddiɣ ad tt-ɣummeɣ, d ayen ur tt-rewwiɣ ara. Ad s-ḥekmeɣ i lgaz, nekk xedmeɣ la plaque-inu numéro 5. Ad s-ḥekmeɣ, ad yettewway s leɛqel, s leɛqel, ur t-reggwimt ara. Ha-t-aya akka i twalam, dagi mazal-as ciṭiṭuḥ, ɣummeɣ-t, ha-t-an dagini anda yewwa. À peu près, akken i waḥed 10 dqayeq. Ad tessexsimt i lgaz, uqbel ad t-id-servimt, ad teǧǧemt akken 5 dqayeq, alamma d ayen yeswa akk aman-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-xedmeɣ akkagini. Rniɣ-as-id ciṭuḥ n cclaḍa, akka i tettwalim. Yetteffeɣ-d le blanc de poulet-agi-ni d aẓidan, nniɣ-d s lxeḍra, akken ad teččem i warraw-nwen lxeḍra. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, zuzrewt-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.